Hola y bienvenidos a Den of Movies. Mi nombre es Emily y en esta ocasión les daré mi opinión sobre la serie Typewriter. Un grupo de amigos planean buscar fantasmas en una antigua mansión, pero cuando una nueva familia se muda ahí, el pasado resurgirá de una manera espeluznante. Es una serie de la India de terror y misterio de Netflix. Cuenta con una temporada de 5 capítulos que duran aproximadamente de 43 a 55 minutos. Desde el primer capítulo te atrapa. La trama va a un buen ritmo, haciendo que los capítulos se pasen rápido. La historia es interesante, aunque por momentos sí está algo complicada y enredada. Aparte, va al pasado y regresa al presente, así que debes poner atención. Conforme avanza, se van resolviendo algunas dudas. Todo el elenco hace un buen trabajo, con chistes y bromas para hacerla más divertida y que no se sienta pesada, con algunos momentos algo absurdos. Aparte de que en algunas escenas es algo oscura y no se aprecia bien. A pesar de que no tiene nada de efectos, es buena gracias a la historia. Los escenarios y el maquillaje están bien, con un final que te deja con más dudas que respuestas y la puerta abierta a una segunda temporada. Si te gustó, no olvides darle like y suscribirte al canal. Te dejo mi Facebook, mi Twitter y mi Instagram abajo en la cajita de descripciones para que me sigas. Y nos vemos en el siguiente video. ¡Adiós!